Кашни ҫулах пуш уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра ача-пӑчапа ҫамрӑксен кӗнекин эрни иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ пӗчӗккисене вулама, кӗнекене юратма вӗрентесси. Анлӑ эрнелӗх Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче уҫӑлчӗ. Пирӗн ҫӗршывра ача-пӑчапа ҫамрӑксен кӗнекин эрнине 1943-мӗш ҫултанпах ирттереҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫамрӑк вулаканшӑн вӑл уяв евӗрех, мӗншӗн тесен унта туссемпе пуҫтарӑнса юратнӑ сӑнарсене сӳтсе явнипе пӗрле ҫыравҫӑсемпе те куҫа-куҫӑн калаҫма май пур. Уяв тӗлӗнмелле савӑнӑҫлӑ. Пӗтӗм ачашӑн чӑн-чӑн уяв пуҫланнӑ. Пӗтӗм чунӗ-хавалӗпеле вӗсем. Кунта чӑваш юнӗ, чӑваш чӗлхи палӑрса тӑрать. Кулленех пире шкулсене, ача сачӗсене чӗнеҫҫӗ. Эпир унта хамӑрӑн сӑвӑсене, калавсене ҫыра, вуласа паратпӑр. Тата эпир ачасене хӑйсене итлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗнле пӗлетӗн эс чӑвашла, мӗнле сӑвӑ, мӗнле юрӑ. Вӗсем вара чӑваш чӗлхипе, чӑвашла хӑйсен чӗлхипе, хамӑр тӑван чӗлхепе юррисене те юрлаҫҫӗ, сӑввисене те вуласа параҫҫӗ. Вара ҫавшӑн чун савӑнать. Уява тӗрлӗ районти ача-пӑча пуҫтарӑнчӗ. Интерактивлӑ лапамсемпе куравсем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ вӗсем валли. Кашниех ӑс-тӑн шайне пуянлатса ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма пултарчӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем, паллах, ачасене кӗнеке тӗнчине, вулав тӗнчине илӗртме кирлӗ. Сӑмахран, тата халь ачасен ҫурхи каникул пуҫланнӑ. Ҫак вӑхӑтра ачасен вӑхӑчӗсем питӗ нумай. Ҫак вӑхӑтра, паллах, ачасене эпир кӗнеке вулама чӗнесшӗн. Кӗнеке – пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар, вӑл шанчӑклӑ тус та. Унпа нихӑҫан та кичем мар. Ҫӗнӗ технологисем аталанса пынӑ тапхӑрта вара ачасен 3D тата 4D форматлӑ литературӑпа киленме май пур. Ку вара кӗнекери сӑнарсене черетсе тӑратма пулӑшать. Ҫурхи каникула усӑллӑ та хаваслӑ ирттерес текен ачасене республикӑри вулавӑшсенче кӗтеҫҫӗ. Эрне тӑршшӗпех унта тӗрлӗ уявпа тӗлпулу иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Александр Витяков.